Katuturang ring Désa Girah, wénten anak balu sané ka Janaloka nglaksanayang ilmu pangléakan sané mapesengan Dayu Datu. Krama désané punika setata jejeh, yéning ia jagi nglaksanayang ilmunyané. Ia madué putri adiri sané banget ia tresna asihin. Baluné puniki sané ka Janaloka ring Désa Girah, mawasta Calon Arang. Cening putri ayu, ngicang cening jumah, mémé luas malu ka peken mablanja, apang ada darang nasi. Nah, Mé. Sari-sari, Mé, mulih. Nah, Mé. Mulih, mulih. Sari, Mé binyakan jumah. Coba. Apa jakana? Don séla jak tuung. Oh, Mé Kadék to. Eh, Galuh, Sari. Iya. Ngéngkén, ngéngkén to, selegati jak telu. Biasa ngalih saang. Ih, lagi nih, oh, yang busan uli kéné. Ngalih don séla. Ih, bebek, Man. Bo, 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 doang kéné. Nah, malunan bener men gitu nah. Ayo. Tut, nyén nah adan anaké Luh ané rumahé ditu? Nyan Madé. Ané tiang tepuk ibu ento, parabné cekik kadi, kadi dedari. Namané Diah, Diah gitu. Oh, Diah Ayu Ratna Menggali. Oh. Mimi Madé, méméné to anak bisa ngléak, oh. Sekenang. Sekenang. Mai, mai, kecarikan malu. Mai. Cening, cening, pianak mémé paling jegég. Mimi, Ratna, jegég né pianak Mimi. Ah, nanging nénten ada ané nyak matutangan ajak tiang, Mimi. Nyén ngorang kéto, Ratna? Men, tingalin naké, kanti jani nénten ada muani ané nyak matutangan jak tiang. Nah, bebe, tiang lakar kebo lo. Ratna! Nggih, Mé. Napi mawinan Mémé ngelurin iraga jak telu? Nyai ajak tetelu kaprintahang Mémé jani alihang Ratna Manggali calon kurenan. Apang tusing gara-gara Mémé terkenal bisa ngeléak, ngranayang Ratna Manggali sing nganten-nganten. Sakit atin Méméné. Ida sapuniki, Mé, ngriki. Nanging, kija buin, kija. Nggih, nggih, Mé, nggih. Durusang. Nggih, nggih. Colén. Nggih, Mé. Anu mana cara engkén nah, areng-areng Manggali? Ajaan, ané di désa néné, makejang sing adané bagus, makejang sampai pengorangan bodoh. Oh, buru-buru kaki. Ini cak pada adu ngomong dogén to ditu ada, Mémé. Beli. Nyak sing metalin radio jak timpal tiangé. Metalin radio? Nganten? Au beli nganten, nyak sing. Beli dadi dogén, ajak nyén? Ajak Diah Ratna Ayu Manggali. Sing, Mbah. Tiang apa itu? Adi Melayu. Ah, nyak sing. Sing, sing, sing. Adi cenik-cenik gati yang ini makejang. Ah, jangan makejang cara nempukin léak. Lah, kan raga mula léak. Kan kondén. Mudi tiang né. Mai suba lakar kali tepet, ngudiang dini? Ada lakar ngalihang kurenan Ratna Manggali. Iluh, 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 mai, mai. Eh, Mémé. Eh, da rumah to anak sisane calonarang. Anak bisa ngléak, mai, mai, mai. Krana nénten wénten anak sané nyak ngantén tekéning Ratna Manggali, nglantas para sisia nampekin Calon Arang. Para sisia nuturang indik unduknyané ajaka tetelu. Olih krana ipun, Calon Arang ngrasa gedeg pisan tekéning krama désané sané nénten nyak ngantén tekéning pianakné totonan. Lantas, Calon Arang nglaksanayang guna-gunanyané. Jani wargané suba talang. Nyén sebenehné Calon Arang. Rasayang grubug ané suba cang gaé. Nih, nih, guminé grubug, guminé grubug, grubug. Eh, guminé grubug. Apa nih, apa nih? Aduh. Eh, kenapa nih? Gusti. Mih, Calon Arang bang lagain ini. Mih, aduh, aduh, aduh. Eh, guminé grubug, eh. Mih, kénang jani. Kena grubug buat tiang nih. Aduh. Mémé, Mémé. Mé, bangun, Mé. Mé. Mé, bangun. Sing kuat. Aduh. Mé, Mé, bangun. Dadi inganan Iluh Padidi, Mé. Mé, Mé. Iluh, Iluh, mai Iluh. Sing nyak. Mémé Iluh, hé. Iluh, mai Iluh. Mai Iluh. Grubug ring désané punika, yéning kasuluh, nénten ja grubug biasa. Paman, dulurin Empu Baradah. Nggih, Paduka. Napi mawinan Paduka nglurin titiang? Paman uning napi mawinan ngaénang grubug ring Désa Paanasé punika? Nggih, Paduka. Titiang uning. Jani titiang utus Paman antuk nyelidikin napi sané sebenarné ngranayang grubugé ipun. Durusang Paman. Nggih, Paduka. Inggih, Guru. Nggih, suksema, cening Baula. Guru, titiang dados matakén. Nggih, cening. Yéning grubugé punika kakaryanin olih anak dueg, sira nika, Guru? Cening Baula. Ada api, ada asep. ada kejadian, ada ané ngranayang. Guru uning indik para truna ring désané punika nénten wanén ngantén tekéning anak truni paling jegég drika. Krana méményané tawanga bisa ngléak. Oh, jani apa rencana Guru? Kéné, Cening. Ya. Ampura, Beli, ampura. Nggih, ten napi. Kenapa ragané malaib? Tiang lakar ningalin désan tiangé nanging sepi gati. Tiang yakin mémén tiangé ada gaéna. Ragané sira? Tiang Ratna Manggali, Beli. Tiang Bahula. Ngéngkénin to, Beli? Nyiap-nyiapang. Oh, nah, nah, Beli. Ratna Manggali sareng Bahula sampun ngrasayang tresna. Calon Arang sané uning tekéning punika ngrasa seneng pisan. Lantas, Bahula ngajakin Ratna Manggali ngantén. Adi Ratna Manggali. Amun beli dadi matakon, bener sing mémén adiné bisa ngléak? Nggih, Beli. Mémén adiné anak bisa né kéto-kéto. Nanging tiang nénten, Beli. Nggih, ten kenapi beli nawang adi tusing kéto. Tiang dot mémén tiangé suud ané kéto-kéto. Nanging tiang nénten tawang kénkén carané mémén tiangé apang suud. Jani, adi dinghang tutur beliné. Sauningné guru beliné, mémé adiné nénten kitab sakti. Adi uning dija genahné? Tiang uning, Beli. Jani, patujuhin beli dija. Suud to, baang guru beliné maurusan ajak mémén adiné. Nggih, Beli. Calon Arang. Parada. Parada, Parada. Karena cucu Ratna Manggali. Ternyata murid cainé mlaibang Ratna Manggali. Nyampah-nyampahang cai. Nyai sué ngranayang grubug. Nyai nénten ngenehang Ratna Manggali. Cai Barada. Jelebihan ngomong cai. Cai sing tawang. Cang Calon Arang. Cai kematiang jawaké jani. Jani cai ba kematiang. Sasampun Calon Arang padem, krama désané sané slamet mawali ngwangun désa lan polih kahuripan sané becik. Pateh tekéning Ratna Manggali sané nglanturang uripnyané, yadiastun sampun tuara méményané.